Yorùbá àtàtà òwe pọ́nbélé òun mọ̀ láti mú dé àwọn òwe tá a máa ń pa ńlẹ̀ Yorùbá tá a kì í pa tán. Ìwọ tí ò ń wo fọ́nrán yìí pín káàkiri kó o pín káàkiri ọwọ́ tó o fi ń pín o ò ní fi gbọ́mọ sí ọwọ́ tó o fi ń kọ́mẹ̀ǹtì tó o fi ń fi àwọn èrò ọkàn ẹ kalẹ̀ sí àwọn òwe tá à ń pa o ò ní fi gbọ́mọ sí láéláé. Àǹfààní tẹ́ ẹ lè ṣe fún wa ni pé ẹ máa bá wa pín káàkiri. Owó èwo gan la fẹ́ lọ wò lónìí tí Yorùbá bá ní ọ̀pá aró kì í bárókú ọ̀pá aró kì í bárókú òwe ní ṣùgbọ́n àti ìpátán a kàn máa ń gbọ́ káàkiri ọ̀pá aró ìbárókú ọ̀pá aró ìbárókú ǹjẹ́ ṣe àti ìpátán báwo wá ni Yorùbá ṣe ń patán? Yorùbá ní ọ̀pá aró kì í bá aró kú àbàtà kì í bá omi sàn ọ̀pá aró kì í bá aró kú àbàtà kì í bá omi sàn àpátán rẹ̀ nu bí Yorùbá ṣe ń patán nù. Ọmọ Yorùbá ni mí ọmọ Yorùbá nìran mi Ìbà Fọlọ́ìjìrẹ́ ló kọ mí o. Yorùbá dùn ó dùn bí àgbáyùn ẹ bá mi pín káàkiri ọwọ́ tó o fi ń pín o ò ní fi gbọ́mọ sí lágbára Elédùmarè.